Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Para jemaah yang dimuliakan Allah, saya mencintai kalian semua karena Allah Subhanahu wa taala. Kita semua mengetahui bahwa di Mesir banyak ulama-ulama yang berasal dari negara Mesir yang sudah masyhur, sudah terkenal. InsyaAllah dalam kesempatan ini saya akan sebutkan beberapa ulama yang berasal dari negara Mesir. Ulama pertama adalah imam, diantaranya adalah Imam Al-Laits bin Sa'ad. Beliau disebut Imamul Misriyin, imamnya orang-orang Mesir. Sampai Imam Syafi'i mengatakan Imam Al-Laits itu lebih faqih, lebih alim dari Imam Malik, akan tetapi murid-murid beliau menghilangkan karya-karya beliau dan ilmunya beliau. Imam Al-Laits bin Sa'ad wafat tahun 175 Hijriah. Dan Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu ketika datang ke Mesir tidak sempat bertemu dengan Imam Al-Laits bin Sa'ad rahimahullahu taala wa radhiyallahu anhu. Yang kedua adalah Imam Abdurrahman ibn al-Qasim, salah satu muridnya Imam Malik. Beliau wafat tahun 191 Hijriah. Dan ini beliau semangat ilmu dan mempelajari ilmu luar biasa, sehingga beliau tidur di depan pintu Imam Malik di kota Madinah Al-Munawwarah menunggu Imam Malik keluar ke Masjid Nabawi untuk melaksanakan salat subuh berjamaah agar beliau bisa mendapatkan ilmu dari Imam Malik. Kemudian imam berikutnya adalah Imam Uthman ibn Sa'id yang kita kenal Imam Warash, salah satu ulama qiraat. Beliau wafat tahun 197 Hijriah, yang biasanya di sebagian negara Afrika atau di Maroko membaca dengan riwayat beliau, riwayat Warsh dari Nafi'. Kemudian imam berikutnya adalah Imam Uthman ibn al-Hakam al-Judhami. Beliau wafat tahun 163 Hijriah dan orang pertama yang membawa masuk ilmu Imam Malik ke negara Mesir. Imam berikutnya adalah Imam Al-Muzani. Beliau wafat tahun 264 Hijriah. Ini beliau salah satu ulama dan murid daripada Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Sampai diceritakan beliau ini kalau ketinggalan sholat berjamaah, beliau mengulangi sholat fardu yang tertinggal 25 kali. Beliau berharap agar Allah Subhanahu wa taala menggantikan. Dan beliau termasuk seorang imam yang ahli zuhud dan doanya mustajab. Kemudian imam berikutnya adalah Imamul Allamah Sayyidul Fuqaha, Imam Yusuf Abu Ya'qub Ibnu Yahya Al-Buwaiti. Beliau wafat 231 Hijriah, salah satu muridnya Imam Asy-Syafi'i. Kemudian imam berikutnya Imam Abdullah ibni Abdul Hakam ibni A'yan. Beliau salah satu murid Imam Malik, dan Imam Abdullah ibn al-Hakam ini wafat 215 Hijriah dan dikubur di sebelah makam Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Kemudian imam berikutnya adalah Imam Ar-Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi. Beliau ini berkhidmat kepada Imam Asy-Syafi'i dan mendapatkan banyak ilmu dari Imam Syafi'i. Dan yang meriwayatkan dari Imam Ar-Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi seperti Imam Abu Dawud, Imam Nasa'i, Imam Ibnu Majah, Abu Zur'a Ar-Razi, dan Imam Abu Hatim. Dan Imam Ar-Rabi' bin Sulaiman, beliau salah satu muazzin Masjid Jami' di Fustat Mesir yang dikenal sekarang dengan Masjid Amr bin al-As di kota Kairo. Dan Imam Asy-Syafi'i pernah mengatakan, "Ma khadamani ahadun qat ma khadamani Ar-Rabi' bin Sulaiman." Tidak pernah ada yang berkhidmat kepadaku sebagaimana khidmatnya Imam Ar-Rabi' bin Sulaiman. Imam Ar-Rabi' bin Sulaiman wafat tahun 270 Hijriah. Di antara imam-imam masyhur di Mesir adalah Imam Sa'id ibn Kathir ibni Ufair. Sa'id ibn Kathir ibni Ufair. Beliau salah satu qadhi Mesir. Beliau wafat 226 Hijriah.
Sampai Imam Al-Jarh wa Ta'dil, Imam Yahya bin Ma'in ketika berkunjung ke Mesir dan bertemu dengan Imam Sa'id bin Kathir bin Ufair, beliau mengatakan, "Ra'aitu bi Misr thalath ajaib, al-Ahram wan Nil wa Sa'id bin Ufair." Saya ketika berkunjung ke Mesir, saya melihat 3 keajaiban dunia. Yang pertama piramid, yang kedua Sungai Nil, yang ketiga Imam Sa'id bin Ufair. Imam berikutnya Imam Abdul Malik bin Hisham, wafat 218 Hijriah. Beliau pengarang kitab As-Sirah An-Nabawiyah yang masyhur dan kita kenal semua. Dan beliau pernah bertemu dengan Imam Syafi'i ketika Imam Syafi'i berada di negara Mesir. Dan beliau juga imam dalam ilmu nahwu dan bahasa dan adab. Imam berikutnya Imam At-Tahawi yang bernama Ahmad ibn Muhammad ibn Salam Al-Hanafi. Beliau wafat 321 Hijriah. Beliau pengarang kitab Al-Aqidah At-Tahawiyah yang kita kenal semua, yang menjadi rujukan banyak orang. Kemudian imam berikutnya adalah Imam Asy-Syatibi, salah satu ulama qiraat, pengarang kitab atau Asy-Syatibiyah yang kita kenal atau orang-orang ahli tajwid mengenalnya. Beliau wafat 590 Hijriah. Di antara ulama yang berasal dari Mesir adalah Imam Al-Hafidh Al-Muhaddits Abdul Azim Al-Munziri. Beliau wafat 556 Hijriah. Beliau pengarang kitab At-Targhib wa Tarhib. At-Targhib wa Tarhib. Ini nama kitab beliau. Sampai diceritakan di masa hidupnya beliau, majlis hadisnya beliau, majlis yang paling indah pada saat itu. Dan karena saking mulia akhlak dan adab beliau, pada saat itu beliau mufti di Mesir. Sebelum datangnya Imam Al-Izz bin Abdus Salam, Sultan al-Ulama. Dan ketika Imam Al-Izz bin Abdus Salam hadir di Mesir, beliau menyerahkan jabatan mufti kepada Imam Al-Izz bin Abdus Salam karena itu bentuk adab kepada ulama. Dan Imam Al-Izz bin Abdus Salam membalas adab dengan adab yang lebih tinggi sampai Imam Al-Izz bin Abdus Salam menghadiri majlis hadis Imam Al-Hafidh Al-Munziri seperti salah satu muridnya beliau. Kemudian berikutnya adalah Imam Ibnu Daqiq Al-Eid, salah satu ulama besar. Beliau wafat 702 Hijriah. Kemudian imam berikutnya adalah Imam Al-Hafidh As-Subki Al-Kabir Taqiyuddin. Beliau wafat 756 Hijriah. Di antara ulama-ulama Mesir juga yang terkenal dalam mazhab Maliki, Imam Khalil, ya, yang punya Mukhtasar Khalil, dan beliau wafat 767 Hijriah. Dan salah satu ulama masyhur di Mesir, ulama ahli bahasa, ahli nahwu adalah Imam Ibnu Hisham. Beliau wafat 761 Hijriah. Kemudian imam berikutnya adalah Ibnu Aqil, syarah Alfiyat bin Malik. Beliau wafat 769 Hijriah. Dan di antara ulama masyhur dari Mesir, beliau bernama Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Beliau pensyarah kitab Fathul Bari, dan itu disebut syarah terbaik untuk Sahih Imam Bukhari. Beliau wafat 852 Hijriah. Kemudian imam berikutnya adalah Imam Al-Maqrizi, Ahmad bin Ali. Beliau wafat 840 Hijriah. Dan beliau salah satu ulama sejarah, pengarang kitab Khitat Misr. Kemudian imam berikutnya Syekhul Islam Umar ibn Raslan Al-Bulqini, yang dikatakan mujtahid di masa beliau. Dan disebut beliau ini sebagai Mujaddid Al-Qarn Tsamin. Beliau pembaru abad ke-8 rahimahullah. Beliau wafat 805 Hijriah. Di antara ulama yang berasal dari Mesir adalah Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Beliau wafat 864 Hijriah. Pengarang kitab Tafsirul Jalalain yang tidak sempat diselesaikan oleh beliau, kemudian diteruskan Imam Jalaluddin As-Suyuti, maka disebut Tafsirul Jalalain karena pengarangnya dua Jalal, Jalaluddin Al-Mahalli dan Imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahullah ta'ala. Di antara ulama berasal dari Mesir adalah Imam Al-Hafidh As-Suyuti. Kita semua mengenal Imam Suyuti, dan disebut bahwa alim yang paling masyhur dalam sejarah Islam dengan karya-karya beliau. Sangat banyak sekali karangan atau tulisan-tulisan beliau. Beliau wafat 911 Hijriah. Dan di antara ulama yang berasal dari Mesir adalah Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Beliau wafat 926 Hijriah. Dan di antara ulama Mesir yang terkenal dan masyhur adalah Imam
Syekh Ahmad ibn Abi Hamid al-Adawi al-Masyhur yang dikenal dengan Imam Ahmad ad-Dardir atau Syekh ad-Dardir. Beliau wafat tahun 1201 Hijriah bertepatan dengan tanggal 27 Desember tahun 1786 Masehi. Dan banyak sekali ulama-ulama berasal dari negara Mesir. InsyaAllah kalau ada kesempatan lain kita bisa menyampaikan nama-nama ulama lain yang berasal dari Mesir. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua dan bisa mengikuti langkah-langkah para ulama dalam menuntut ilmu dan semangat dalam mencari ilmu. Semoga Allah meridai kita semua. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam as-shawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.